Электроцинкы хауӕццӕгтыл бакусыны хъуыддаг гӕнӕн ис ӕмӕ бахӕсдзысты паддзахадон программӕмӕ. Уый тыххӕй ТАСС-ӕн фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды разамонӕг Икъаты Русланбег. Ныртӕккӕ завод «Электроцинк» йӕ хауӕццӕгтӕ дарддӕр ласы ӕндӕр рӕттӕм. Уый фӕстӕ сӕ ногӕй бакусдзысты Уралы промышленнон куыстуӕтты. Клинкеры фӕдыл та хуынд уыдысты инвестортӕ. Ӕрвыстам сын клинкеры буаргъӕдты хуызӕгтӕ, цӕмӕй ссарӕм, кӕдӕм сӕ рвитӕм, ахӕм бынат. Ныридӕгӕн ма рекультивацигонд цӕуынц Уналы ӕмӕ Фиагдоны хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕнтӕ дӕр, фӕнысан кодта Икъаты Русланбег. «Электроцинк» йӕ рӕстӕджы уыд Уӕрӕсейы раззагдӕр металлургийы куыстуӕттӕй иу. Цӕгат Ирыстоны та ӕппӕты стырдӕр. 2017 азы дзы бакуыстой сондоны туагады 133 тоннӕйы, цинчы 73 тоннӕйы ӕмӕ кадмийы 307 тоннӕйы. Уӕдӕ кусджыты къорд та уыд 2000 адӕймагмӕ ввахс. Завод куы сӕхгӕдтой, уӕд нӕ республикӕйы куыстдӕттыны комитетмӕ куыстагурӕг ӕрбацыд 1100 адӕймагӕй фылдӕр. Комитеты куыст ссардтой 15 адӕймагӕн, 18 адӕймаджы та куыст ссардтой хигъдауӕй.